Kostan Maidem, Alutagus Rattamaratoni võitja, palju õnne! Aitäh! Kuidas siis tänane võit tuli, et tulite Kerdiga siin niimoodi nibin-nabin kahekesi finissiooneni koos, et räägi, kus maal siis tegelikult otsustav koht oli? Otsustav koht oligi siin, ütleme nii, et viimaste kilomeetritel, et üritasin esimesena minna viimasele tõusule peale, et oleksin nii-öelda aega ja võimalust rohkem võibolla hüppele keskenduda, et see kahjuks ei õnnestunud, et Kerd see ikka esimesena sai lõputõusule peale, et aga ma vist lõpus olin julgem, et läksin vähe suurema hooga hüppele peale ja siis nii see võit tuli. Võibki siis öelda, et julgus ja hulljulgus võibolla isegi tõi täna võidu? Jah. Tavaliselt Kerdil lõpufinis on võibolla sutskramm olnud kiirem, et selles mõttes oli selline hea tunne sul teda seljatada täna. Jah, ütleme nii, kui oleks olnud sellised tavalised finissispordi tingimused, siis ma ilmselt oleks lõpetanud teisena, aga see hüppega finis on vähe midagi teissugust. Iga etapp on ka oma nägu, et täna võib öelda, et Alutaguse maraton on täitsa sinu nägu, juba teist aastat järjest. Jah, et tuleb välja, et täitsa sobib. Kuidas siis tänane sõit oli, et paralelt külm ja kiire, et ei saa öelda, et aeglane sõit oleks olnud? Pigem ütleks, et oli sellegi kiire ja hästi kuiv, et vahed teistega tegelikult on üldse suured. Aga Alutagus on alati sellegi omapäraselt hästi kivine ja mulle sellegi meeldib. Kuidas siis soo edasi plaanid on? Tegelikult Boschi järgmine etapp toimub meil Rakveres ühtlasi ka Eesti meistrivõistlus maratonisõidus, et lähed särki püüdma? Ja Eestikad on kindlasti minu hooaja üks pea eesmärkidest, et Rakvere mulle meeldib ka ja lähen võtma maksimumi. Kord on sul särk selga saanud, siis oli Eesti meistrivõistlused Rõuges, et Rõuge rada on sul aastate jooksul samamoodi meeldinud, et ka Rakveres ka pole paat tulemused olnud, et särk on täitsa soolas ilmselt. Elame näeme, et eks näis. Igal oli ostan jõud aks sul. Aitäh! Nii, ja nüüd on mul hea meel tervitada meie naise võitjad, Liisa Erberg, tere tulemast! Nii, Liisa Erberg, palju õnne esiteks võidu puhul! Aitäh! Teine koht ja nelja oli sult 4 minuti kaugusel, et räägi siis, kus maal eest ära minek toimus? No, sellel esimesel 5 kilomeetril, et me alguses sõitsime koos, et ma arvasin, et on mul selja taga, aga jah, siis ta kadus ära. Tundub, et rada sobis, et said niimoodi rahulikult oma tempoga eest ära sõita. Jah, rada oli väga äge, et sellised rajad mulle sobivad. Et said oma olümpiakrossi oskused ja maraton oskused täitsa proovile panna siin? Jah, kindlasti. Kuidas üldiselt raja kokku võtad? Mehed ütlesid siin, et ikkagi seda kivi ja suurt kivi, mis võib rehvilõhkud, oli oma jagu ja samas päris tolmune oli ka. Kuidas sulle täna siit tundus? Ei, minu jaoks väga ikka nii tolmune ei olnud ja nii palju kive ka ei olnud. Ma olen rohkem kive näinud, et minu jaoks ei olnud palju. Et väga äge oli, jah. Kas see oli nüüd üks peaproov Eestikateks, et oled Eestikatel ka stardis Rakveres? Noh, see pigem oli ettevalmistus järgmiseks nädalaks EM-iks, aga Eestikateks ka kindlasti, jah. Et EM on su selle uue peaesmärk? Jah, kindlasti. Kuidas siis vorm tundus? Päris hea on. Saab rahul olla, jah. Nii et igal juhul jõudu jaksu sulle ja hoia meie EM-il samamoodi pöialt. Aitäh!